Регионалон оператор «Эра» Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм ратардта быронласӕн ног хӕдтулгӕ. Рауагътой йӕ ацы аз Ряжскы заводӕй. Йӕ миниуджытӕ йын сбӕрӕг кодтой горӕты цалдӕр районы. Бырон ӕмбырд кӕны фӕстӕрдыгӕй, архайы механикон хуызы. Иннӕ сӕрмагонд техникӕйы хъауджыдӕр йӕ 98% онг ӕмбырдгонд ӕрцыд уӕрӕсейаг хӕйттӕй. Уый импортивӕны программӕйы фӕлгӕты. Хӕдтулгӕ иу рейсӕн аласы быроны фондз тоннӕйы. Нарӕг уынгты пайда кӕнын дзы у ӕнцон. Контейнертӕ кӕм нӕй, ахӕм бынӕтты хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ дӕр сӕвгӕнынӕн йӕ бон у. Эксплуатацийы рӕстӕг уый у ӕнӕмӕнг хъӕугӕ миниуӕг. Машина полностью автоматическая. Загрузка мусора производится в автоматическом режиме. Прессование производится в автоматическом режиме. Также одной из отличительных особенностей данного автомобиля является то, что она и разгружает мусор также в автоматическом режиме.